Nie znajdzie serca na świecie, co by tak wiernie kochało. Więc kto ma grosze w kalecie, niech rzuca tu dla nas śmiało. Ofiara przerwana, premiera, akt pierwszy, córka hrabiego. Ach, ojcze, zabij mnie raczej, zakop mnie żywą do ziemi. Lub mą się srogą rozpaczą, porusz się łzami mojemi. Wpierw się w mnie wdrochnie ziemia, w wosk zmięknie skała twarda. Niż list zapomnę Hendryka, niż będę żoną Oskarda. Hrabia ojciec. A Zofio, porzuć te ciały, pełnijmy rozkazy spokojnie. Twój Henryk albo niestały, albo zabity na wojnie. O nie, mój ojcze kochany, dusza Henryka nie płocha. Nie znam zmiany, ni zdrady, jak wszudy mnie kochał, tak kocha. Tyś go uczył dla ojczyzny, poświęte zdrowie i życie. W jej obronie wzięte blizny, wstrzymał jego przybycie. Pomnę na jąć może na nie, gdyś go przy odziewał zbroją. Rzekłeś mu dzielny młodzianie, wrócia Zofia jest twoją. Nie baczna, skąd ci ta mowa? Wiem, dokąd zmierza twa śmiałość. Chcesz mnie winić o niestałość? Niech wraca, dotrzymam słowa. O mój ojcze kochany, wyrwałeś mi z głębi serca. To rzekłszy krasa jutrzenki, blade jej lica powlekła. Topiąc w sercu wzrok sokoly, twarz hrabiego z gniewu zbladła. A dłoń jego poniewoli na rękojeść miecza spadła. Ojcze, widzisz bladość rzewną, chciej zwlec znaglone wesele. Henryk, mam wiadomość pewną, przybędzie w przyszłą niedzielę. Wiadomość? Rzekł hrabia swem, mierząc ją okiem surowo. Wiadomość, skąd i od kogo, lecz mniejsza dałem ci słowo. Skoro połowa żądanej przyjdzie niedzieli, chwilą nie zwlokę wesela, żadnej nie słucham odmowy. Tak rzekł, a serce dziewicy jako kwiat po nawałnicy, gdy wiatry rosę obwieją, słodką zakwitło nadzieją. Akt drugi. Oczekiwanie. Listki. Listki z drzewa szumią. Szmery w serce smuci. Szczęście troski tłumią. Wróci Jaśko, wróci. Wróci. Wróci mój kochanek. Wróci. Wróci słonko moje. Splotę z listku wiane. Splotę. Splotę ci ja splotę. I na główkę włożę. Maja. Na jasienka mego. Ach mój słodki Boże. Smutno i bez niego. Wróć to kole drogi. Gwiazdy. Gwiazdeczko na niebie. Do swojej niebogi. Mnie te. Sknodo ciebie. Zaledwie ranek żądany niedzieli posłocił wieże zamkowe, a już zjeżdżają goście weselni. Brzmią w koło pieśni godowe. Zegar południe domierza. Wszystko gotowe w kaplicy. Lecz jeszcze nie ma rycerza, ni jego oblubienicy. Ona na szczyt wzniosłej wieży, którą krągły grodził ganek,
spłakana patrzeć wybierzy. Żal jej, nie jedzie, kochany. Okiem panując nad drogą, słucha nie śmiejąc oddychać, ale nie widać nikogo, ani nikogo nie słychać. Anielo! Wstąp tu na wieżę, siądź przy mnie, patrz na tę drogę. Może twój wzrok go spostrzeże, ja nic już widzieć nie mogę. Rzekłszy, twarz chustką zasłoni. Anielo, która godzina? Pół biło. Spojrzyj po błoniu. I znowu płakać zaczyna. Anielo, nie widzisz kogo, nie słyszysz tętentu w lesie. Wiatr tylko szumi drogą, tumany piasku tu niesie. I nic więcej, nic zgoła. O, ja nieszczęsna niestety. Czas nagle powinność woła. Henryku, gdzie żeś, a gdzie ty? Słyszę, słyszę tętent koni. Widzę, jak biegną w zawody. To oni, pani, to oni. Oni kto? Jedzie pan młody. Okrutna, więc nie miną nad śmierć straszniejsze mi śluby. O ty, łez moich przyczyno, gdzieżeś, Henryku mój luby? Zbliża się moment straszliwy, stało się, czekam daremnie. Henryku, żyj więc szczęśliwy, gdy nim być możesz beze mnie. Córko. Córko, minęła godzina. Rzekł hrabia. Wszystko gotowe. Pomnij o moja jedyno na posłuszeństwo i słowo. Nie truj ojca swemi łzami, niechaj płaci wzgarda wzgardą. Henryk jawnie wzgardził mamy, pójdź zostań żoną odskarna. Akt trzeci. Ślub. Gdzie się bystremi kolumny? Kościelny dźwigał przysionek. Obiecanym szczęściem dumny stał niecierpliwy małżonek. Koło sąsiednie młodzieńce, lśniące od złota i stali, w mirtowe ubrani wieńce, oblubienicy czekali. Patrzcie, to ona, to ona! A przy niej dwie dróżki młode, z czoła jej biała zasłona, kształtną obwiewa urodę. Uderzą w kotły i bębny, drżą okna echem w kaplicy. Skoro w jej święte progi, przed oskarg przyświętej dziewicy. Ku uroczystej ofierze wszelki zrobiono porządek. Ksiądz skończył zwykłe pacierze i święty zaczął obrządek. Milczysz, odpowiadaj śmiele. Porzuć te łkania i żale. Wtem powstał jakiś krzyk w kościele. Stój, księże! Precz stąd wesele! Jakiś to rycerz, dla Boga, postawa kształtna i śmiała, twarz razem miła i sroga, niecierpliwością pałała. Zlękły rycerza widokiem, lud kornie czoła uniża, on zaś idzie szybkim krokiem i do ołtarza się zbliża. Nieba to Henryk mój luby. Radosnym wita go krzykiem, ksiądz skończył zaczęte śluby. Lecz już z kochanym Henrykiem nie znajdzie serca na świecie, co by tak wiernie kochało. Więc kto ma grosze w kalecie, niech rzuca tu dla nas śmiało.